me oleme siin metsa veeres, meie selja taha jääb kiviaed ja tegelikult võib selle kiviaia kohta kasutada sellist väga uhket sõna nagu pärandkultuur. Mis see pärandkultuur on? Pärandkultuuriks nimetataksegi siis kõiki eelmiste põlvkondade elust ja tegevusest maastikule jäänud märke. Et pärandkultuuriks võib nimetada näiteks vanu talukohti, metsateid, metsavahi kordoneid, õuepuid, tõrva ja lubjaahje. Et neid objekte on väga palju erinevaid ja üheks põnevaks objektitüübiks on näiteks ka vanad kohanimed. Et nendest ei pruugigi maastikul midagi näha olla, aga vanemad inimesed veel mäletavad, et võt siin oli tüdrukutapu mägi või miiliaugu heinamaa. No kõige rohkem infot saadaksegi eelkõige just vanemate elanikega rääkides, seetõttu, et praegu veel võib leida küladest inimesi, kes mäletavad lugusid nende objektide kohta ja kes need inimesed olid, kes nende objektidega kunagi toimetasid. Ja muidugi suur osa saadakse ka vanadelt kaartidelt, neid vanu kaarte võrreldes ja uurides ning ka arhiivimaterjale läbi töötades. Et eelistataksegi siis selliseid objekte, mille kohta käib mingi huvitav lugu või on siis arhiivist saadud teateid või fakte siis selle objekti kohta. Mis te selle kiviaia kohta oskate öelda? No selle kiviaia kohta võib esiteks öelda seda, et üllatav oli tema pikkus, et kuna ta siin looduskeskuse lähedal asub, siis sai ta ka nii-öelda üle mõõdetud ja kaardile kantud, et oleks hea inimestele seda pärandkultuuri selle kiviaia näitel siis tutvustada ja tuli välja, et see kiviaed on 9,5 kilometrit pikk maastikul. Me praegu oleme siin Oandu ümbruses, aga tegelikult seda sama saadet võiksime teha üks kõik, millises Eestimaa külas, sest pärandkultuuri tõesti on veel igal pool säilinud, tuleb lihtsalt need objektid üles leida, et see tihedus on väga erinev. Et kõige rohkem on tegelikult objekte säilinud metsamaal, seda siis nii seetõttu, et nad on algselt seal olnud, kui ka seetõttu, et lihtsalt vanad talukohad ja metsaheinamaad on uuesti võssa ja metsa kasvanud. No üldjul arvel on ikkagi võetud kõige rohkem vanu talukohti, seetõttu, et lihtsalt need on inimestele ka olnud kõige olulisemad ja nende kohta veel teatakse kõige rohkem infot. Pärandkultuuri kohta on ka väga palju lisamaterjale olemas Riigimetsa majandamise keskuse kodulehel, kus on ka erinevaid infomaterjale ja trükiseid ning kõik inimesed saavad ka oma kodukoha pärandkultuuri ülest leida, mis kaardistatud on Maa-ameti kaardiserverist, kus siis kõik need objektid, mis Riigimetsa majandamise keskuse eestvõtmisel ja eurorahade toel kaardil on kantud, kõiki neid objekte on võimalik sealt arvutist vaadata ning oma kodukoha pärandkultuur üles otsida. Praeguseks neid objekte on kaardile kantud üle 28 000. Üheks huvitavaks pärandkultuuri objektiks on ka vanad tõrvaahjud. Et see tõrvaahi on siis siin Võsu lähedal sae talu tõrvaahi, millest siis viimati tõrva saadi 1920. Aastatel. Et tõrva siis saati männi vaigurikkamatest osadest kändudest koos juurtega ning kasutati seda siis kõigi puitesemete ilmastiku kindlaks muutmisele, tõrvati näiteks paate või reejalaseid või kõike, mis vähegi ilmastikuga kokku puutus. Vaigutamisega Eestis esimesi katseid tehti alates 1918. Aastast, aga siinsetes metsades on vaiku kogutud siis 49. Aastast ja lõppes see vaigu kogumine siis Lahema rahvuspargi moodustamisega. Et vaiku kasutati keemiatööstuses põhiliselt, samuti ka siis ravimite valmistamisel. Seda koguti nii, et männi tüvelt siis korp võeti maha, seda nimetati korvastamiseks ja siis tõmmati selline püstrenn, kuhu alla pandi tops, kuhu see vaik jooksis ja hakati siis järjest kaldlõikeid tõmbama, et neid lõikeid nimetati karriks ja aegajalt siis seda topsi seal tühjendati jälle ja lõigati neid uusi lõikeid juurde. See post on sellepärast veel tore, et ta viitab ka metsanduslikule pärandkultuurile, et on tehtud vana kvartali posti kujuliseks. Aga pärandkultuuri objekte on just looduskeskuste ümbruses ja puhkealadel siis ka loodushoiu osakond kaardistanud ja uurinud just selle mõttega, et siis siduda neid loodusharidusliku tegevusega ja inimestele neid objekte tutvustada ja õpetada neid looduses ka neid objekte märkama. Pärandkultuuri objekte, kui palju on tõeliselt, need on metsas?
Kõigist nendest 28 000 objektist, mis siiani inventeeritud on, siis jah, üle 70% neist asub metsamaal. Mis te arvate, kui palju neid veel võiks juurde tulla, kui me räägime juba mõnes kümnest tuhandest siin? No esimese korraga ei saa tahest tahtmata kõike kaardile, et ikkagi ei leita üles kõiki neid inimesi, kes teavad millegist jutustada või jääb mõni säilik arhiivis kahe silma vahele, et tahest tahtmata neid tuleb kogu aeg juurde. Aga sellele kaardistamisele saavad inimesed ka ise kaasa aidata, et Riigimetsa majandamise keskuse kodulehel on ka olemas siis selline vastav teatamisvorm, kus inimene saab teada anda mõnest huvitavast objektist, mis tema teab.